Балатена Юнускай атынан Саха Академический театра сүй Соник ке сезонын түміктеуға. Оты егердері екке премьера көтілдер. Алыртан биддестері бұры білдерге Дмитрий Тас кығыл көміз хоруап сәхәнінен спектакль тақсары тұрар. Бүгінгі пресс-конференцияға театр Антон Датын әнеке бұланырын кепсеттілер. Бары суға 37 сағығырдері олар бұт үгіз кепсәндері, сәхендері сұрыян қалылар бұт Дмитрий Таз. Бір сағыма ұлыған онына білдер сәхені күхіл көміз хоруап Саха театргар ан бастығытын көстіуға. Суабас ат сол темәді білеген сытыйтық тұрар ол дайын болу, айымне режиссер Руслан Траховская интерейін тарпыт. Детектив жанргар Егор Неймохов сайсары көлге түбәлті спектакльгар Джон Сөбілен сылжыбыда. Онын бұда айымне сығынаға тұруда сонын болуға. Ол жанр манна қол ауырсаға көрі әчетігер, онына интерегіне бітке ғана ауыпыт. Онына хүлді ауши образтар, характердар, ороллар балдар. Оны бұ актерскай спектакль, оны бұ артыстары, артыст он юта манны бастығы местеатура дейкүддік. Театр сезонын оты егір сабар. Онуға дәрі өсті бір спектакль тақсар. Уильям Шекспир, Дания Принца Гамлет тұғынан трагедиетін Сергей Потапов тұрарар. Нағал ба тұрбұттыр, онын хеми көрағым ба. Өлі қаяба күрдік. Үйтті әң бұл бадын күрдік. Қайдар бәң тұспа атынық көрі атығын. Оның әмей ғарқандарда осы. Театр күйінен дейі күрдіктін. Білемәті ұлақандық білді бәт, кәме білді бәт. Жыңа іс қоғаны ба, қайдақтан ғайдылдары ұлқандық жай бат. Мәретен ғатын театрдар күтті опыт адасты ғыта сана өлістейті салғанар ол көрді күйөрі, беге театр бұтын күтті әтсасты Галиазгар Камал атынан Татар Государственный Академический театра Саха Сергер ғылжыттыға. Біз айымыла қалияқтыра, Галиат ауыттыры ратта, онда Тұрышкевич қалияқтыға. Білдірі рүйсер, әпті Россияға бір білдірі рүйсер. Саңа біз сияты келді бұд, қаянды көлевет дейілдер, балағыны ерік әліқтірі. Келдіңдер. Бігеме тұғыры көрін үйрен еқпеден надық. Әхелгі сылы Юнскай бүлейді ағытынан ағыға ол құрдық. Сүйіс он үхіс сезон Андрей Борисов күхіл ойын тұру ұрытынан сағланы. Сәтінеге Руслан Тараховскай ұлу құдан сәні тағарыға. Бұ біленге түрәбі тұл семелие бұғыт еркемегер ұлу сұриятшылар әйімнелера театры репертуарғар хаянда кейрен хектірі.